Ani gitengo mwana nayo obure ndito kubwatirana. Oyo bwana isikwangu kwana bakalera kemozo twago kufesia gote. Lakini endagerero endageraga kurio gukumia igakuria na enda atarieti ngombe yintoko be ekiara kitungu kende gionse ne Kenya sai to base kugetuguta asinge njuse kutuguta kwa baleirwa mabe pero chire no ro na bone ske ngombe esike yetarusiri na bakobwata ali utarusiti nyone chabo gichabo ichinde chie muna sese utarositi boronge na bakobwata ali ebintu bingabune bigo bona yo ngarasima origererio ete compound yonsi origererio bochabo mbokoraki mbobororo egere tachi okoraki tachi gore kwende tachi kurusi achikubeka mu ikera tamaeti ekia tamaeti nekebe omuntu oyo netoka nga turaja kumurusia na bankabera mpaka mambi munare igoro akabera mpaka mambi sengenjo tamanyeti nga igabwa asale ngai netoka umuriro pengine kwa mudeiro umuriro ote ayeyeye igabwa utabere tio umuriro ligogocho mugwere karo umugwere ire tanya kumayanga umuriro lingu musambo asense moye ndagera tari kuriera sani sani tana kuriera igo kumubekere sani orushu tutawuchiari umuranzi wanza kuri mnengoko. Mbona wengine wana machumba mazuri mimi sina, mbona wengine wamepandishwa cheo na mimi sina, mbona wengine wana watoto na mimi sina, mbona wengine wana magari na mimi sina, mbona wengine wana wake wema na mimi sina, mbona wengine wanaume wazuri na mimi sina, mbona wengine wana nyumba nzuri na mimi sina. Usiniache Yesu, niguse. Kwa nini Mungu unakaa mbali? Geuka mara moja, sema nami. Kwa nini Mungu unanionyesha kisogo? Geuka mara moja, sema nami. Najua sijakamilika mbele zako Jehova, naomba sema nami. Nibariki na mimi Yesu, nibariki na mimi Karibu sana mwancho mwaligerio Inka TV na nao kwa niliko Rwanda onsi ase toligeti koru. Ratu wikirega iga ase kinyoro kiaraganga. Igotoka ase ward ya Gesusu, imeye constituency ya Nyaribari Masaba, igotoka imeye county ya Kisii. Rachirega iga gutagire familia yemo ebwato mochando, ambabwato mwana obwate disability gose obolema. Mwana yo are 18 years old, lakini oko muligeria TV chachi gotaraga bwa se screen ito, tokolengeri goso mwana oyo na bwate myaka yu 18 mune familia yawe gotweresa. Wikirega iga tomanye nga story ya enereri nga kibagendereire gocha na inde buno ligereti ga igastote nine no inkamwa abo mwana oyo noroche nga obutaka mbole ga iga asomuchyo sana story twabeta gukora chinyinge ga iga mwanchu muligereri soro ngongoro rwetu rwa Gusii egente kenene nkelinga obutaka mbochandete abantu baito sana ikirega iga batwerese nga kibabere bagokinio mwana oyo gocha nimetenga e challenge nere nene ase ogokinio mwana obwate disability na inde tobwati pesa buya gose ekerengo kiyo gyokonyora nkiribuya igo Otole gaiga nkamwabo muna muroche compound yabo familia nere gaiga tukanyete torese story yo mwana oyo muna kinire gocha bakabone ga nende tomanye nga kitoko bakonya asoko kini omwana oyo gose asoko genderire omwana oyo kebogima tinte tuko kwana mange na ikire gaiga ntete twende tukwanene family majetane Bridget Kerubo enda kuligerelia Inka TV Ila wewe siwezi bariki baba nikuze tena sitaki kusikia kutoka wengine
mpaka unibariki Baba, sikuachi mpaka uniguze, ukamuponya Batimayo, ukamuguza Daudi kawa mfalme, ulibariki Sara. Karibu na indo mwanchu moligereria Inka TV na ikirega iga asomo chibuna na gotebi asomo mwana webwate disability matabi ngo mwana yare 18 years buna twa mutebi ugaiga lakini goko moligereria to komanyanga na bwate miaka yu to gotebi ngo tolega na mamo mwabo tete to understand story yae ngakiere okina gocha na inde ngakibamenyete barabu ni family. Karibu sana mwenye. Asamaria tanje ngoro Catherine ke muntu. Umwana akoro ku Johnson Maseti. Twabari ganija senka yaito. Mumorigere nande mumanya boko mutubwa. Twatire twarigere iro mwana. Asa na abatambe tumete ngo tara tule maka twikaga iga save nyuro. Twataka kumanyanga kiaba gusiba menyete. Kuna twikirega iga mwao twatebi we story yo mwana nerega iga. Ni turachi gwikaso mwana uyo before tarachi komonyora. Ningani ototebinga obugima bwao ngakibuna kuruwa chitega iga ngakibwa beire bakabuna wachite konyoro mwana. Omwana bwima bwaito na babora bakongera tuchakirete nse na wikira bona igantora kini. Nabo tomenye to komenya korogo kom bwetera ndobwati na mere mutogo kora. Tegemea aito mugondo anda usichinga kichinde kutwaenda ibaro mugondo y'abantu. Konyara bwito na bakonga nayo. Mwana munalete na bakonyora indagire ino ekiraritko kuruwa se bibarwa. Bana. Nabo tomenye tego bona. Mungina bana mbali ngo bwate. Bana mbwate 7. No yo karenga. Oyaro yo kana sawa mura. Na chinyaro kanye. Mwana oyo ngakire otaramunyora kwaro chinga science nchi alenge tofauti kwa bana babande bonse. Na bayibure tukawaida muna mwana nduwensi angogoro. Ababure tuwe mitinyi kianda akayiburu buja kokorera kwa tukamarera goja. Oikaga ikira akara bwate mitinyi 5. Akaba muna narwara mareri tukamuira nyecheki. Akaba muna umuntu go faint. Munyagitari akarata mario omaena akamubetho muki. Ana kira akabwena tukacha. Oika njagete ngakienda ali goika kwaranga atakitugwa. No muntu go kwendrum. Lakini nachita akabwena busai. Abo korwe mitinyi 5 yani atarachwe mitinyi 5 unanyore tu nabarenge nomo kabisa. Arenge buya. Buya pipaka gwikira igo muna arware terende kawaida ya bana ngurwara. Igaikira igo bona kara muno go fendi tukamuira nyacheki. Akabera nyacheki akarara limo tugacha mambiole buya. Tugoika akagendera kaba buya igo paka kara achagete kwagura. Bona ri yaigito mwana mwabana arobere tamachiri kamusibi. Akaenda gatumbikisha magokonsi. Abune mitinyi rose konyikira. Mitinyi yange 5 to 6 7 7 months. Aka when uren tukaenda Yesu tukamenya 2 weeks. Akababu yatabaza. Kolengana muno munyagitali amukete. Amagoko. Amagoko ko igaso etia machi. Mamachi konyetaranya kindi. Konyetara ndo je yore tagatara kansa kaenda kolete bese nyabe kakubi. Mwana uri agachariuka. Agasoya magoko. Tukomwira Yesu akabera nge 2 weeks. Munyagitali karamo bima gate umana ngubwa yembuli bimi. Tukaje yore nabo tomulinde tukulinda kuribo. Bakabona yi. Kara mwachete senyagitali ya nyacheke munyagitali na batabete nga mwana yotari buyagiri riyaringe mitinyi 5. Ya. Era mugwena ti tukaja. Na bete buya tukaja. Bono Yesu no aji kupimero. Okay. Kuruwa bona. Agakina igo. Kero mwana nyenga bona mwana natali buya kero munyagitali ya gotebi go buna mama mwabo ngakikwarengera. Ndu atemete ko moira ichuni. Ichuni nara bagateba nganjire ndete yogenda momorende momuire school. Toko enda school ya Kiomiti ko libageli ya private school. Bakatango chabale ko morora. Oikira igamba chite gose. Igoto. Makamwira ni gochanka ga kabera. No tolika go. Nyasa morende. Nyasa ko morende. Okina kwa ngakikwa bere. Na bale igalioka gocha. Kabwa jishide shida twako twara ne byanda twamwailio. Ogendera gobweka. Ngo tali gukwana tali kuyu. Tali gukwana tali kuyu. Nakyo kokora kwa manyanga na rwarite. Kurwara kwa etanya kurwara arairi berera. Oseli kubali mu. Ya mbiyale ikolioka. Shide komonyora tune byanda konyora nda ya gusari. Nyagusa.
Okay. Omwana nayo okora kire gintu. Ngasikie guchaya ni mono guchaya be stress gusea kulimereko iyo mwana we. Akyo bulemeru muna chianga gusibi. Ate nyara kwemanya. Umujani umubekere chitrose jigo komanya arari bikona. Mwana gisirasi ni video musi. Abana abande mbali nkaga. No. Once ne skuru ba. Uri nakore tagasoka. No mwenye ne nyombe nere nakore tagasoka kweli. Oyo kubwatio yale fo nakora. Bono yo kuruo imaiga noyo. Eyo noro chama. Oyo yakoro oyo kuruo maiga ali grade 6. No yo kumubwati 5 no yo ntu. Oyo twanyoraga iga. Mwana ari urenge mugondo gai. Ali grade 2. Bono nabo mogosoka inu mwensi mwanya gukora ibibarua gusaba nabango bakonya bali. Abana b'eskuru bana ngi baragakona. Aba bande bakonya basokira. Asenze amaye sabuni nabo bakonyura uyu mwabo ntotetu sabuni. Okay. Umwana nabaligo. Nabali. Ara 18 years. Anya gotema kuligi obogweni asandons. Bana ngi orari ga. Atarware dino boragori ogochi. Abo tumutigirete Nyasaye murende. Ogwatigire Nyasaye. Ga. Okay. Mwancho muliro inkatibi muna kwa igule onere mamu mwabo mwana oyo mwana ngakyo gwatebya kuruku Johnson Moseti mwana Johnson Moseti ubate 18 years nera twacha gutaliraga igase nka yabo umwana oyo na korwa alinge mitinye 5 na bachagete korwa rego na nemba kabone ngana abate a disability mwana oyo tali kuigu tali kuigu na tali gokwana na inde nabo igo nabwate itilafu gose nabwate obole mamboro gwate biro bongo bwa imbwikirani tibuya yobona na ari iskoga iga mama mwabonera komukolera kireginto inda bayibuli baega iga bonsi mbabwatigasi bagokora nibibarua bakwenda kera litwo kuligi nali bakonyora none sabuni yo gosibyo mwana oyo bunako igure mwana tari kunyara gwesibi none chianga tari kobekero aho chikobekero rakoba manganande amakongo lakini asege siki yagwanta biringa mwana yatanya kurwara nebyanda byoko ko muri elyo byanda igo lakini nge ward ne litumu na yete na litwagarete ward ne ingoryo bono mwana oyo ekero kwa munyorete ni metega iga gusimo no mono nkonyorori nga stigma timete seke gusibu yanga kyo muntago libeka ekero kwa nyogiro mwana oreiga utali buna abana bali bande konyorori no na abasani ga igo se yamate ngochere yani mbali go kuirira vuya iga nga kino no mugako nga kiera okwira mbakabone naisa ni gitengo mwana no yaye oburendi to kubwatirana oyo bwana izikongo kwana bakalera ke mozo twago kufesi agote namangana bakwana iskora kiri yabo ngukwana bakale aziginje mwanya abantu ingana ndiko barara kwana Namano ngakimota muirete school rero chi special school nchiro ngakimota ngereti mu muire nago taintu achite kiomite tukaboliri baga pakatutemba acha ba motarire ba mukatiga pakabono muchete kolgina inde mukatiga mubate plans chinde chance asiboniga sinyu kumenya na amanya amanya kende nabakumanya meto mobero mwana nabakora kanomoke lakini ali 18 years igobone gonye ndili ali ngonya kugende school kawaida buna abana bande tanga form fa koleta bone ayengo chole kwalingerero gosebwa itinganga kyo mwana oyo nabeire iga byansi pina onsi pi asambugore igo no echanda no yatechanda kende ngiyoko akore kende bana nyasabu anyagitari ngonya kumuira muri gose na moisane gete kero batangasi ningamba tekeire na batukumwira nyara muri na sabanta baba igege community abaraibe kenyoro nkorora ndinga abantu bande ba disability ngocha bali baye none chibesa chiko bakonya kwegenderera inu mwanya kwenda kulikio mwana twali usemba manye tengo mwana yo nali kenyoro mbamo maete na ande twali kiriange marakana lakini twanya kwa bakonya bad nkie shida bako bate ntoma etira kyagera gukwaira marieta gwate kuganya kwaganya baka kwarugosa nande gukungori kabakari kwagenda kwali kuganya wana wese na butuitirete amaganyete ndeta yoko bakonya mukonyita yere museni no mutali kubwate ono bwati gendo gwetani gatatu soko anda limo kabire gatatu warasoti no mukarosa mukaroti ya moende no mwana buna ikiri mokonyora na kinera muri ndagira bono ngaki mwana yago chonyora ndagira nabo toko tema twanyoro ori
kelimo konyora na kia kuri na gwante biria igasi okora ni barua no mogako nere ni barua na bagocoke kero muntu arataka gukonya omwana uyu kwa abantu nabange baligirete by the way channel yetu ya Inka TV nere megano togokora onye tari uyu bweka nende abande mbale twarorire ba disability wabatarire abantu bakonyekire muntu nare uragire libona iga utete gukonya omwana uyu una gwante birito bwatigasi okora ni barua kira gituko omwana ne sabuni natagete indagira nero natagete buna risko gaiga obole ndi bado mboro mete bona togosoka kuruga igotigo omwana senkora mutiga mole bwe ya togomuti bakoyo matigara muri bako monto yo mabere nga kiura ataka omwana wakoni obokonyi omokweru njirende ansi momokonyi onye nasesini mokonyi onye gikunyarika numusi gokoreta na omugotola nkikeri mono uratake mokonyi nkagaiga tose mogotokanya korengana nokwenyare kwenu kende gionse togochikerunga kora kiwange esabuni no mente ngotumia ore ero ne rasmi omwana nkoragira abeke ne yanga chianga nkobeka arara sagi na sitoro chibona minto ne vinge tari gote ne vinge omwana yo nabone takine naende gwakorire gasi ngendo chemba kabonega bado no mumuriendete abagendere ndege ntekia gwante bira ibona gwatigere nyasaye tori konya kurigi nsirende to korambaria tanto ya samurende okay wate namba yo simu ena nabone namba yo simu aso muntu uligerete abo muntu aratake gokonya omwana gose nonye ko ba advice ende yonsi nonye special school na nabatebire nchiro omwana tangana bagenda go train nonye binte bike gostanga omanyira nonye chi science nabo muntu aratake nonye ko advice gose gokonya aso omwana oyo namba yo simu 0798 66 91 20 Niro nende limo 07 98 66 91 20 91 20 Majeta kora tanara Catherine Kemutabuga okay Catherine tiato sabera maya mugako nari genga nere ntaite to achegocha tukwane nere nendo musubati nari by the way totebeti goro yo mwana uyu nero koranga twacha kurubosongo mbaka agaiga ene ngoko na tole nere totebinga kiamanyete igoro yo mwana uyu anya saba konya mugendere buya twabaganiria maya biamon asante Mwacho mwagire nere mamo mwabo Catherine Abuga unako igure namba yetu abikire gabwa se screen onde bwense utaite gukonya mwana uyu natagete sabuni agusiberu umubere ene ne chianga chia ene oroche bunamenyete gaiga asa kurara naro na mbaga neti banyore nonye ne mattress ingia ase bintu byo kurara byo mwana uyu gaiga endagira mono buna twachire gaiba tebringo mwana uyu gako bancharayiga taliko ba settled igomba tagete endagira esabuni na asa kurara mwana uyu buya igo nande tatu mwabo chaga tukwane nere tutebi amake kuhusu mwana uyu gaiga tubasa gushanda macho mali na irene gocha na tatu mwabo mwana uyu twacha gutarira gaiga mwana uyu nero bwate disability nende ngo tebinga onye kongendete kuligire story ye onye ko bwate uwezo ende yonsi yo konye family ye inyale ko konyo mwana uyu bali bonse mutaite ko kora shopping aso mucho enamba ya mama mwabo no ire gabo bali mutali ko nyara gwikira mama mwabo enamba yetu ye studio no ire gabo igoro ye screen tuikere tumanyanga kitoko konyo mwana uyu naga netie sabuni naga netie sakura naga netie nende endagira bali bae bonse mbabu atigasi bakora ne bibarua bakonya gukora isko gaiga ende una mama mwabo tutebire mwana uyu tuli konyara kumutika nkagaiga ere bweka basoke bonse lazima umuntu atigare gaiga ari ndo mwana uyu okoba norochinge condition ya etiri buya yani bongo bwaye mbwikiraniti tiga tukona tatu mwabona era twerese igoro yo mwana uyu karibu sana mugaka na inje natebira asante aso ikenge yega nare gusenya sawa kole kana mwanya ara gwikagaiga lakini rende aso wanje kwa Nyasaye mwaikire nare nkayane sama lita ngakyo koro ngoro kusamwele makoli oyo nyamaonde iga nonga na to abatarire gocha twegete condition yo mwana inde buna twikire gaiga ngo toire story igoro yo muchi uyo indo chenga bado na inde mubwate shida inde apart from mwana uyo igongo toire story onse lakini tutarachi wikagabu na ngo tutaite tumanye history yo mwana uyo mama mwabo toire sire lakini ana bo commenta ali make atarakwana omwana oyo mnomoroche iga muntu takogenda tumutigega iga ngatwasokire twenzi twamutigirega iga kubwata agende nabora nyoro uchire uchinjera onyore usine ng'ombe onyore usengende kekoreki kemolendera achaliene bono one rasima
ngina gakogenda na inche no ngorete ki na inche no ntigarete iga kana tigara iga inche nkomanyanga ngaki endagera nkoriari egose ngaya bwene takobera egere mpaka ngino chire erinde amaja gukora amaja kurigerera imna ngaki bwene takokora ki kobarinda arusi cyanga njire cyanga kimwe kimna begetega igakobwata usari gagosaria bono ngina lasimache amorusianga echo elinda mosibi egera bwenere nyomba gali tago ikaranza bagoikaranza nabantu asengencho temanyiti mna koretiki munai mono ndia chake tukurwara ko bangino tutebiringa kera ko iburu na baringe no mabuna abana bandi nabalenge kera iburetu nabalenge nomo lakini bono liria chinga kichiri chia chikoba mnandi liago chikoli liago chikwagura bwagwire liago chikwagura to chikuganyate nene egasinya to chikuganyate nene egasinya bono liringa naliogo oboruro bwaye bwachakirete liri mna umwana mwabana achite kubwatia amache akabeka nzali karabeka nzalia ekamanya konyarekana amache ali akagura iga agachia gasoime ekera soime bona ritoje goja kuru mugondo takanya umwana watenga umwana yakareki ohire ekera iya ngamanya kuru ngaimo kabano gitaeke cyo bwango bwo ligesu Yesu gari nali bajete nene bakamubekere lyogo liriga mubekere iga khabera chiwikiri bimuna abatebya agachia kamisa kera misa ni togakaraki tukamara nyuma twara morenda napimire akapimwa kera mwinya kitali ya mupima akamya wataba umwana oyo nyoya kaleiga akiri atakortiki teri boronge nende tokanjerana kera tuanjerana bano tomubegete iga twarerete kawaida munondo bwensi akorekera tokunyara akaraki tokunyara gutukuta noyo no kiara noyo ito lakini endagerero endagera gakurio gukumia igakuria na enda atalieti nombe intoko be ekiagere ngenjara arume tali goita lakini ngenjara oge tokunyara kora igonga ne rasima anyore ndagerari erasima anyora macha aewe kende gionsi keli muna keli nkoria ne na kya kareki na kya kareki nkimo gukora mwamanyanga bone nchara ya murire mwamo indagiro sene timing mgete mubwata bono mbara tali kukwana igogo time na tageta macha chinsagete wa time na tagete endagera wa time na tagete gukora kende ibintu bingabunebi ekera munu ataya gukwana gate niga koreteki niga arabune senema bosa tali gukwana tali gukwana tali koigwa bona eno chinsa chigoika gakwarerwa o choboyi gobekunze urara mune getuki akorare rumia ire bwe nabakora kawaida na abantu bande lakini rende taligo chanda se kara kwa mwareri go radi bagama taligo nago chanda igarende gobe karagero igotire oigotire igakora bagamambi lakini abataragera nyomba abuto itoro tegocha pis bana abatolende teigo ekiara kitungu kende gionse ne Kenya sai to base kugetuguta asinge njuse kutuguta kwa baleirwa mabe pero chire ndagitari oyo batebetinga mwana oyo tari bongo bwa imburi buya usembo ikaraniti na abaite nende options sinde tunes igatutebe muna kulingana mupimete agatutebia umwana oyo tabwati na munende yonse nyono kuyungoyo nyona akiri atriko koragasi tugakura na igo nererinde muna twakura niteigo ikamenya konyare kana induri tugaja no mwana wito gocha omukamu atiga mocho murende tukamu atiga tokoreki atiga tumurende gocha asinge njirinde maiga nuro chinyoe nyoane nyomba na tete korosia yamanyire gosinye kiagera tingorosie nyombe iyo kare njara akong singe njikendi yonsi kelige gotoka gako enda sare kelige gotoka ekerendete akoreki
aigote ono noroche na mabato te yo tokorete ki tubwate gaiga ne tugo na gwasuru ake yanyare kana rinde rituko liaso mwana no nyene specials kuma kimotaranyengere kumuira ko bali ronchire mbaka gusiga kerangu chikorigereria kerandigereti yani gondo chinga namnende na tebu ngane sukuru akore kwerende ngane sukuru ngara irwe tindo jinga nenyare kane ikerangeri na chete asinge jinaro chinga ncherende teyo gosakiri ende teyo imeyaye ngaranga tigandende abe muno yo mabwa abande bale buya lakini rende ndende baka chingi cya chiwoika esinya sara koleki esinya sara mu ara muirere ena bonde ndete tuwanya korosa kumuri nanya korosa kurenda ikero uresa korosa rende mo korosera bon mondo tayora arosere utatiga bono okorosa kwane nkorie garara koleki ara rua sensi bon pole sana ngocho mwana lakini mwatemire for 18 years mpaka bono nakike kogeranga tari gokina ni disability iyo abwate condition inde na era abwate nere yoka asinge muno morocheiga mwana oyo kururiri ari ngomo ke muna arwarete asoko gunse liria bona jete kujera kurueli muna etwa mario gaya kabwena na bale buyapi lakini ebintago kora nyona yo kurigeri waranga bono gaki onyendiri ale ngomuntu bw'abantu ukora alenge bintu kibya wacho kora mugakabiri byo wacho mwakumi iga noro chimna bone ske ngombe esike yetarusiri nabakobwata ali otaruseti nyone chabo gichabo ichinde chie muna chisese otaroseti boronge nabakobwata ali ebintu bingabu nebigo bono yo ngarasima origererio ete compound yonsi origererio bochabo mbokoraki mbobororo egere tachi okoraki tachi kore kwende tachi kurusia chikubeka mu ikera tamaeti ekia tamaeti nekebe bono ere garo chikire gento ikere sasa pero chire mwana yo kara gukora mangana buna ya aibuno muiburi ngakiugo chakwaringire bono te na inche onde iwonkolengere ringa yani asinge njuri ndo bongo bwa boikeraneti butaikananeti na bonkolengere naranga asinge njo bongo bwa butakortiki butaikeraneti na rali na tianga bono na okoraiga asinge nyenye ndiale nge boronge tale okoraiga lakini bono asinge njakiri ya etali boronge nagiye gara okorai asobole ndibo mwana oyo ngina natoresa lakini naye nabo gotoresa nkige gocha kyaba lemera muno pone gento ke gocha kyalema muno omwana wawiterera mache chianga nobeka chianga nomubekere chianga eyanga matukabira atatu eyanga yaeli sengeje amachali sengeje chabweli lasima esabuni yakoleki sabuni etoke enyinga sengenjo kila lituko mwana ingo sibigwale cyanga kiringo sibiguchire gusibigwale cyanga kiringo sibiguchire ina ere shida yaye ekiara mono esabuni ere korato mina sabuni ngoba mwana yo busafi lazima mu maintain yagerere tali ko manyanga bono chikire chinsagete na bakora iga na bakwenda guchiga tamanyeti ne tokanga ne omuntu oyo ne tokanga nga turaja kumurusia na bankabera mpaka mambi munale igoro akabera mpaka mambi sengenjo temanyeti tamanyeti nga igabwa asale ngai ne tokanga omolero pengine kwa mudeiro omolero ote aye igabwa utabera tio omolero ligogocho mogwere karo mogwereire tatanya kumayanga muliro ni musambo tamanyeti ekyo haya nayo manyino odete kuligerelinga ki muliro lingo kororeki ngumusambole omosuki naende goko mosuki muno mosigo
betire Abondo chayo bolendi no bokongo boli sana gai. Lakini naini nabona atakete uko boli nyakiari gari akoba ando che compound yeno nerega kini una kurutua chaga iga na watu amanyora kali compound yende. iga umobege to kusudi tasoka ande uchinjera iga gosoka Ona bako igore geita. igitikiria kuigora akuigora geita ande uchiari gusaya ande gucha lakini bono kimobegete ma igo mobegete ma ngasie karia bono gabugari se Tago che bina we. tamanyeti nga iga garoche gagitire ati iga garoche gagitire tanya konyara kutamba kurwari gocha lakini gokurusia gentu keriaria na bagokoraki na bagwete iga onyoro chire gocha ekina kegerete arega asinge njoga iga ne nyomba yo mumurone yo no mumuro gatatu Igo mochi bado noyo. oyo no mochi ayamo o no manene oyo noyo kabere asaba murarinde bona asinge nyaruka nete tabu oyo angaga oyo noyo kabere lakini asinge nyaruka nete tabu bona oyo noyo gatatu Munya kobora kurunkaga. o mwana ndire na chiete no yakagenda bona oyo gachiete akamundigera abo bona garariri na chikocha na chite kuyo bunyangi bwe ngombe ngoji gocha ngamanya kanyora ngaoria ukale parro ura se mwaro aye umongino ndenaro zwa ndebinga ngorari makori umwana oyikera mamaitega makori umwana nariga ngoja kuminyoka bano kaja gakare kwere ngaja kamalenda kaja kwere nago igonga insa saru nomoroche iga igari sebu kubwa Kubwa kerali munaga sengenje nabara agenda saa tambita tokumanyanga nguchi ara agenda sengenje tamaite sagushi Abana babande mungi natabino watabana abana bonsi 7 bali ababande bali nkaga iganga kiba correlate no mwana abana katana abamaite no yomwabo nabamaite no yomwabo na baroche nga narwalite ebaroche muna narwalite mbaliko mbabwati ubagusiende ya nabamaite nyone karo pengine baachire bakomo rose ranch bamoa muno yomwabo ngomba ko understand bali mbamaite nga no yomwabo lakini garwalite lakini garwalite nera na maita bamwe abo senkoro role reaction yakera bali bagocha nonyekoro school tamanyeti ngoyo noyongu lakini utatige kara pengine ara mondara acha kurwabu enyare kane onyoga kumunyoka tu kumunyoka yakora ngane ufraba ngakia munyoka ngenje muno manyeti Yona bakora ngoyo tali mogeni ni morocha nga nindoche lakini naende gento gya kabere egera to ko mwagento iga nga moiga nga abwatera isigo rase morutense okurutanse egere amanya okoraki amanya kubwata Ono ne ndagere mukora bekanse amanya gocha asense moye ndagera tari kuriera sani sani tana kuriera igo kumubekere sani orusyo tutauchiari omoranze wanza kuri mnengoko kurunze wanza kuri kurunze mnengoko yanyarekana rende kwa manyakanyoranga oyigotire bono insa endse ndagera asendagera gakwale runse kerare runse kenyori nige kuri gwe kere buya kerende obeke runse ale tofauti sana ale tofauti Ana mangana ya disability atikwanya kubwati usemo muri ke umwana yo kwaba nimetenga chibesanchire chi abana bali bunaera usabantu buna bali unonya abantu abanene ba disability chibesanchire bakonyora kurwa serikali umwana yere mwanya kubwati anyore chibese chibakonya sobulindi bwaye bage twabwatiri muna bana mbajite bagachiko bagacha bagaita abantu bandege ngabali ko umwana ngamolike elinde elieteli aligenda ali arabuliri bawo jakole kwerende amanera aliku gende kingeyo toko chikoligere li nchomo nyene na imokire kurwa na achire paka masimba
masimba nkachikurigerere ndi ng'ana ki tigango amarieta ari nairete natumanete naigete iga gende kingeyo basi tiga bano mondo ndakamanya bande ng'ae mwake ebicha erinde bicha iyo orende baka masimba erinde oichori ngake bicha ngaira namarieta aye agakora agaichori kurweri mpaka waya chintu nabo tukirete igo bana ba tukirete kiara bana batanga namnendete iyo wana anye bakonye bwaborire kurwase bwaborire tigatorere iyo nyana bagambi gosemba manyete ngo mwana yo nare gai abagambi abanyene mba manyete ekara bamanyete naende abana bwa abanyene bagoichori ebintu ebi makire ne batanya gotokonya bana gotokonya pi na mubwati ngaki bagotera no ekiagera okubwati kwabo tekonyareka igo nachiete bakasare akandikira lirube nga igoro y'omulemavu kuira agaria ligasinya bono ngatiga barara ng'akunacha ogwechanda okuno ogwechanda ukagive up ugatiga bono konya kubwatia mang'ana ngatiga ngarara ng'abana rirorio onye tichieti kababuya igo abanto bande bako barigete amarieta banyore chibesa nche nachire nane gento ngeyo natigete ngatiga bana nakikioroche tore no mwana oigai bono nae bwe kokorige gentora nyore nakigo konyo mwana nje bono onkori gimunango nyara erinde kemanya komakoy goitera gai baru ibintu na gukora karansa iga yanyare kanendo montonyo asiringi ibere montonyo na mutuliro mwana oyorage okay usake mira keke busi na nabo ntagete ukoboja kwa bana bamontara agirerio mwana oyo buna watebira 18 years nimetenga aba murankwaro kigubalia sike busi mwana ere mwamuirete se condition yae noroje kulingana na condition yae kulingana munale njare konyare kana nkole igo asinginyute manyiti tatageti kubeka yanga tatageti kubeka yange de yonse to no mobekere erong igakurusina kuruta kuchari tatageti bono achekina ko no ko ebintu bingo nebigo no mondo bwena ta korugo no mondo rio bwena ta gwesika enyare kana orocho oyongina nere kumosibia oyongina wakora kere kama ngarara tigabe naroje tigabe ngikyagera oroche ngakuna akunacha tigagende ko bayi tigagende ko bayi okay se chibasa chia disability by the way mba ntomba boneta bakokonya obwate onya konyora ko mwana una bwate condition abonete kokonya sana nasega iga mwa ndo chenga none chinyomba mubwate bado ni chiri chubunyasi nende chiri chiakari ngaki mumenyete gaiga ko mabweno ngakibole gai mo tomenyerete ga omwana oyo nera ogerete tokorete ki tomenyete nginje kabiri ngamne ikiagera chibesa chonse besa lionse gotoka lazima mwana yakoleki ararigiri kwanza nkyo mwana yabone takuri naende bana ngatari yera bieka nabantu bande bakoreteki baroro bono ekikonyora kabesa kake nga pengine usina korera kende uyo natakete igo amatuku na gusuka bono te kunyarikana bono batomenye kiagerire ngano nyambone gato twanya kolengera no kwagachi nanya kolengera no kwagachi sengenjo egento ndengereti noyo uyo nere ndengerete kera tingolengera ligikira gabugo ntigo yo akoraki gagukindochi kwa noyo nasengenjo noyo na lazima omobwate bakomwelyo baka lazima provide bakomobwatia mobwati paka asalia ochigotenenera na inche manyera nga bono ya korere yekire mesibon lakini bono nyaka arega gakwayana tekonyarikana motike nigo natebete nga ngotiga byonsi ipi keri keroro keri ngonyora tashugulikera ne asa kolengera lyo sase birengere byao mwana no mamenyera nere myaka yonsi nino mamanyete buna moko mamenyete nere nkagaiga ebintu biriwe mogwetera nere umuntu arataka gukonya mwana uyo nkimura atake mwana yakonya mwana uyo mwana egento gege tuchandite mono endagereye
igakuria igategete ndagera kirensa igategete asibigu kirensa igategete cyangwa icya chikore chinsafi kirensa kera aise ko batasibigu to mwakabera ne yonake sengenjo kulingana ne chabwe elia kwebekera kulingana na harufu eyonsi narana erako igakoberaga igari tukuri gimase compound ye rafu botuko mwamanya komoreta nyuma chinsegara chinseje isire goika amanya kurwara rusigwe aenda asibigwe elinde auteru omorero basi amanya kurwara endagera rosigwe hali kala alire ryo nabo karansa igwe karansa chi tora chikomoria ura na tali tamanya tigo senga yare korara utatiga akuirwa ali sakora tali gochanda asokora tali gochanda nyamone ngana bondo chakirete iga nyambana akirete ebintu bya twakora ngora tuwire bweka doro chiga kale bintu bya ya ani obuya bwaye mbolinga yana bara bugo asibuna bonoma igare gabwe kona okole bintu bya turi kumanya olio omonto kurusika ise gocha igako yani nabara takumenya gosenjara nemorie egera omonto kire tabu kirete tuwire bweka igo mono mwana oyo esabuni nendagera no na mafasi ya yoroji mafasi ya kera mafasi gakobekerwa nagako abakonya kwa mubekere cyanga yanga yatiri ukora mutie igabate liberera lino mubiroye ne libe ndiri okora ndiri nomo muna yande muno liberera lyo muntu liko rus cyanga yani liko tandura cyanga bwangu ngone banga ne season iliyo bokendu mbure gutwere bado tali kubeka yanga ne banga ne karo liye mbure liye gutwa ere bono cyanga cyeniga ta no mubekera igakorusya tukuto cyari agende mwana yo montara taka kumuira no nyene special school you na amanya no nechi science no ancho mwana ya rusi ko ruga igagende school tindoji ngana amanya kende tindoji ngana amanya kende singenjo ingondo cyo bumwa bwa enopo bobo kera abantu anse kungena nanga ngayena ngayirwa aenda chiko achika baboronge tekaba na taba boronge takomanya no nechi science omanya ko communicate ko batali ko kwana ende tali kuigo akiri ya nembe yani oyo gatakeire igategeta aragere asibigwe igo iga si yoyo aragere asibigwe gichandagere temubora asibigwe ikamangana yae inu mwesa negete munari nkaga iga uginchanya ore ndagera asibigwe na indanyora sakurara ne chianga kobeka igo mbuya muri igendo kerororo igendo kero kinje kere imeyane anyora asa kurara gaya anyore chianga begete chianga chisibugu boronge kawaida rende elinde ne dagereyo igo mangana ndo chiabu igo moisanekire igo mangana ndo chiabu te konyari kana na inu buna baibuli buna bona iga mo bwati no nyega siri mo okora ntubana iga montarataka kubakonya nani inu abanyene kimora takemo konya inu buna baibuli asongo konyo kulingana munara ekera togo chikero omonto agokonya naye kulingana muna kwandora noje muna kwandora naye ora robokonyi poli buraje gocha sende muna kwarara ekera tingo chikunya gochikera ngotebi nga wontegete iganai abunako aya manyene nayo kwaranga ekerenda keri mbwana tago kale kwerende mbwana tago konyoria nkeria mutakero montago konyire go konyiro mwana ekera nkonyire manyango mwana oyo gantegemete ekera ntegemete igo nganta bwati nona bakorete stina baligo kera nkonyire tebona konyiro mwana singe jama tumisionsi ipi na akorwa sende mungina naina ne namba ya simu timetinga usene yo mungina togo tumia
osene ya otoratumie lakini omonto no batesimi Nebe simu nimba. omonto nabara aliyo mongina anyore ngatari kumonyora naye nabo kwena ni namba yayo yesimu Yani namba yayo 07 066 158 69 einere yani 07 066 158 69 nabo gwatabete nonye kero omonto agokonyire nabo nche nimaete ng'a omonto ekero agokonyire okonyire omwana oyo naende nimaete ng'a riri ntwakwana ng'a nabo oratake nono gochaka project yenka okoma omonto omaete tagokonya kera rituko ekiagera kwetere project eyo negera nyore kende korwororo oyakore ki okonyire omwana ngonyera omwana oyo igo project bono ki orakora bono nche ese konyora omonto okobwata okoboko ngise konyora omonto ora enyarekana muna eng'ombe nabekonyareka enyarekana muna chingoko nabekonyareka ase ebinto binko buna ebigo ekiara nyina ensema y'eng'ombe ni management yani nyemaete buya mono ikiara nyone eng'ombe teri bobe nyoene chingoko nchiri bobe kulingana muno oramwe kero omonto keria kwamwa korwa ase enkoro yaye aye uta appreciate utashukuru kiara tingunyara gukana ase eng'encho etuke ng'a watebire ng'a ng'egento otagete koba neke eke roche ning'ase gogoteba ng'a tingetageti nabo ngogotaka ekiagera egento ekio nekio obokonyi asante sana sa ukwana 90 twabatarire iga nonye muna twacha mosubati nari twacha nerega iga nero totebi mpaka tuche iga nero totebi condition yo mwana oyo ndi twaranga lero mpaka tuike iga neba ng'a yaro bire iga buna ndoche isa chiachire lakini nabo tubali gochanga iga tukwana monaino tumanye ng'a kio mwana yari condition yari nere akimomete omosubati oyo notoreta gai oyo iga oyo mbwa mwabo yani ise gare bwa mwabo oyo no mwana oito bono oyo no mwana oito ise bono tata omwabo nere oro bwa mwabo bono gocha twabasabere namaya asante ase gokwana 90 tiga tobaganiria amaya ng'aonde naro orarigererie story akunu atake gokonya omwana oyo ekero nonya gokonya okonyire omwana oyo ekero eratoke ng'a onkonyire manyang'a aya namaria nakinya bekere ta nende kera gokonya omwana bado nonyayo gokonyire nimete omosigo mobwate oborindi tari rahisi omosigo tobwate igo tobwate omosigo bwogokumia ogochikorara mpaka omaete chitore chianga gocha chitore chikwanga gocha ekiagera bono ochigwake kona ne kona mpaka richiburi bora asante sana tigande tomongino omosubati yo toreta gochaga iga toerese ng'a kiamanyete familia nene ng'a kiamanyete condition yo mwana tutarachi gokora tochendare mwancho muligere nairanire gocha no mosubati yo nero to identify case eke nero to direct mpaka gaiga twacha komanya condition yo mwana oyo tata kwana nero tomanya ng'a kiarengerete mpaka gacha gotoa keresi mitochega iga agosenga kiamanyete abantu be family karibu sana asante samaleta ng'a kiokoro ngoro kurebeka kemundo gripati rebeka naye watoligete tochega iga nayo maite condition yo mwana oyo nende twikire iga twene kiringa obo maine family ne bwate obokong no mwana onaboneta akonyo akikwamanyete case iki enda diontebeti ekero nare gokora enrollment y'abana abaisike abungodire na barabu nganyore case muneki kero nakenyora nganyore kire so sad mono bono nganyora rende mbatakire obokonyi ase nyinchu nare konyara gokonyi case iki nganyora mororo so ngarora mbuya sendi kripo kigocha semuri moche boba konyi kiagera mbatakire obokonyi ngaye nore koro yeri sito nero gochumwenani tusigetera mani moino lakini ga bado ninga ngaro kwa nyolete case kyo mwana oyo ng'aki kwali yani why case iki ebinte bingi nasenye to understand mpaka tinga minete muna ni ngumera ne case muneke yani omwana origo yani bakando chumna na ani mbwa mani na nabe buya tinga minete na nabe iga forever ena afire yani pain ria baibuli ba afiriri bamurendera semi yake 18 so nkarora yani mbatakire to bakonya list to konya
asinje kiabete so sad ngebe kigikoro tukiabo ikagera ngarora yani ntubendete tubikisuma iria sobosibwa ngakunumba kwa karora kwa imagine nga mwana yali ko banonye noyo nere sad sana mwana gwetere condition we nonya baibuli gutwara mwana buno yo nimete nono bulindi batoeresire ko ibure buna bairesire bulindi bule obokongu sana matuta biringa no chi project tire ko kora nonya ga sekinyoro ngaki yani gosenga ki kolengera nyumbaka kwacha kati ko nya bantu bekinyoro iki nimete nge drive nere go push mpaka kwarora ngati ko nya bantu bali less fortunate as society asenye nchonde victim so kana ringe victim once nencenga changabe beneficial so I promised myself yani ogokolera ukuri na akorere tukuya na nchenge promise ningolera abanda amayali na akorere mbatenga no bate story nene ekara kwa tebere you are a victim tomatenga aga story nero nene koligitole baadaye by the way oto story yao nene maka gwatatemba ka Saudia kwa lengo ngoni matenga no bate story nene sana so mwana ibuna yo koligere limbi ntokibiria moneta konyo mwana yo montarataka kumukonya okay yentege tangani no bolindi bwaye munabole mostly aende se school ya special school I think nabago change situation yale nande muna namo posted TikTok I think watu walitoa different ideas eti kuna filane sasaidiwa bona I think naboto gukora research kama tunaweza pata chinzi ya kumsaidia change condition tunaweza no believe tinga mwana nabago change na agenda special school nabago change anyore at least skill no nyechia communication na ine nchira koragira iso vitu sitabadilika nechianga nabakobeka onyankaga iga nekara togo chigokora naye ntagete ukoligereje kamera au plead no monto oligerete akonyo mwana okay nsenda ateyo mutegereri amaino mwana uyu iga abaibuli aba batemire mono sana ndete gwibekege koro teke yare koba naye igasi ingonyara kwa renge igo gali asore otemekeri okunyara tali ogokonya sinye nchubwate lakini kiriege kubwate tunyare gusangiri ndete konyo mwana uyu iga tumwire no special school at least ya change condition yiga na nyasaye nere nabako gusene Asante sana Rebecca yatokolega iga mugano yebo mwana nende no gusaba kwane na inde no kwegena nga umuntu nonye no yo mubweka uragireje story akunu ne condition yo mwana uyo naba kwane mwana uyo gusakonya bayibuli bae nawe ko banga kwa bakonyire bonse mwana uyo by the way una tolega iga kwagire ichibiche chibweta as screen mwana una babwate disability nende nababwate a condition yele eboneta konyu sana nonyesha buna nachaga iga inasi no gukwana nabera ngikoligere mwana uyo ko imagine buna Rebecca tebire yare ko banga no mwana uyo osere ko banga ni brother ya nevate condition uni kera to ko chatwa koremega no bune na onye ni ntwe to ko sinyuki to gukwana to ko plead naye to ko leta chi story chi nko bwate uwezo ende yonsi yo gukonya mwana uyo tafadhali reach the parents through the numbers on the screen tato mabona na namba ya yesimu mama mabona na namba ya yesimu onto ko nyara ko bekera bonsi gose no tete to form no nyene group ya WhatsApp to konyo mwana uyo namba yaito ya nkati TV no iregabu igoro ye screen yao call that number anytime SMS WhatsApp no toregabu tumanye to share ideas tumanye ngakitoko konye familia gostoko konya omwana uyo bwate disability asikinyureke kiaraganga gegotoka imiyage suward Nimo wate chianga chia bana baino chia bakeire no wate unorocho mwana ibunali na kwaro ile size yae na bako twakeresi mtoche to ichianga esabuni shopping endagera kende kionsi it will go a long way to support a family. Bali diaspora asante sana ngoto support mole sana. Bali mole Kenya bagusibonsi motolire tikoruchinse ao support a family, supporting TV number yeto no eregabu. Chi idea muta itotokore story reach us through the number on top of your screen. Etoko liregabu osabrira maya nende tomanyetenga ekorokolire story ye anyasengo kunali okonye omwana uyo obwate disability na norochega igasakoru ase family yabo igo babwate obutaka wekerengo kigoro mono. Nankolere gabu asebonega maletane Bridget Kerubo genda go subscribe ase Inka TV nekanya ko bwati na go share chi story cheto na ichigwekera abantu abangi. Bye bye, let's meet on the next story.